Usikum ibadallah nafsiya wa iyaya bitaqwallah. Insyaallah. Ibrahim. Jo. Ibrahim. Jo. Ibrahim bin Duke. To dulahe botiya dulahu Hamisi tanggal 23 Juni 2022 Miladiya, lo dulude wolo hulalo, 23 lo Dulkaida, 1443 tawunu lo Hiladiya, wali nasab, tatanggula te Guntur bin Antu, ma lopowakili ola'u, wala'iyo, tatanggula ti Sri Indi binti Guntur Antu, ma ponika olemu, dilutuwamu maharuliyo 48 lo tala'a, wolo bolanja sekeluarga, sakusi u lipu wawu buto'o, wawu wolo sara'i-sara'iya hadir to sa'ati botiya. Tabuwa, tatanggula ti Sri Indi binti Guntur Antu, ma ponika olemu karena Allah, karena Rasul, amalo ma'o to masa botiya tunggula mota dulahe momoli ma nika muhalale ma. Tolimo.